Kedamtang Arkoi niphai 21 arni Phuloni constituency angkang Kamar Tisso arong pathu aklam along ingdeng throksi All Party Hill Leader Conference amahang kethek arni talon pon. Dipendro Rongpi kachari pon bangso ingdeng throksi APHLC Ratchari Asong amahang kethek katalon along aluha sarpo aman pen MLA Akhil Gogoi, Lorin Jyoti Gogoi, APHLC maiphu J I Kathar, chunbang Sarkiri Rongphar, Angtong Ingti Kathar lapen ongdung atum chetongdun rinti. Mei along BJP, Congress lapen kaprek kaprek Ratchari Asong ahin pen APHLC Ratchari Asong along chingbedunsi J I Kathar aphan jakong pherang pidun. Ingdeng throksi APHLC amahang kethek along inglong aso akhei atum methang methang akan barim chepaklangdun rinti. Karbi Anglong arlo lake Karbi akhei atumsi ahemphu lo. Lapen anparta ladak kedo inglong aso atum do-an abangke Karbi Anglong arat akar-i ahemprek mate Article 244A pachunche tik abangke rengdok rengni pen dothak longle. Bangso Article 244A kepachunji pulote Karbi Anglong arat aphan keklempi atum nangji. Lapen halatum abangke Delhi pen Dispur atum aphan IATM kalidet atum nangji pusi mei along MLA Akhil Gogoi pen ningje pon. PGR VGR alongle ahemphu ke Bangladeshi atum kali, Bihar pen kevang atum kali, lasi latum kacheraiji puke kroidun thekthe. Laso PGR VGR alongle ahemphu abangke Karbi akhei atum vek nangji puta ningje ponthu. এতিয়া আপোনালোক কাৰ্বি মানুহবিলাক, কাৰ্বি আংলঙত থকা ডিমাচা মানুহবিলাক, কাৰ্বি আংলঙত থকা কুকি মানুহবিলাক, কাৰ্বি আংলঙত থকা লোথা মানুহবিলাক, ৰেংমা মানুহবিলাক আৰু আন জাতিৰ সকলো মানুহবিলাক তেতিয়াহে ধনী হ'ব পাৰিব, যেতিয়া আপোনালোকে 244A পাব, নাম্বাৰ 1। আৰু 244A সেই মানুহৰ হাতত থাকিব লাগিব, যি মানুহে জনতাৰ কাৰণে কাম কৰে, যি মানুহে দিছপুৰ আৰু দিল্লীৰ কাৰণে ATM হিচাপে ব্যৱহাৰ নহয়। বাংলাদেশী আৰু বেংগলী মানুহ, তেওঁলোক মুছলমানেই হওক বা তেওঁলোক হিন্দুৱে হওক, PGR, VGR বিলাক যি ধৰণে দখল কৰিছে, এইটো কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰে। কাৰ্বি আংলঙত থকা PGR, VGR আৰু ইয়াৰ ভূমিভাগ সম্পূৰ্ণৰূপে ইয়াৰ কাৰ্বি মানুহৰ আৰু ইয়াত বসবাস কৰা থলুৱা মানুহৰ। গতিকে এই অঞ্চলবিলাকত এনেকুৱা ধৰণে বাহিৰৰ পৰা অহা বিশেষকৈ বাংলাদেশীবিলাকৰ হাতলৈ যোৱাটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ আৰু ইয়াত বংগ সেনা খোলাটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। কাৰ্বি আংলঙত বংগ সেনা, এইটো কেতিয়াও মানি ল'ব পৰা বস্তু নহয়। কাৰ্বি আংলঙক অতি সোনকালে বংগ সেনাক নিষিদ্ধ ঘোষণা কৰিব লাগে। Non ephong jongsi Karbi Anglong arlo BJP nangkehai lote Karbi Anglong arlo kedo inglong aso atum abangke adim aklong amatsi avelo. Ladak abangke Bihari pen danglok keche kebe aso atumsi longle phelang do-an ta nangcherai-etpo pusi J I Kathar pen pherangke athengno ningje pon. Non APHLC jongsi hai un-ete, APHLC jongsi remdet pulote komatlo aning karong nangji, lasi itum chini nangji. Lapen itum haidet lote komat atumlo kanahok nangji. Kanahok nangji ke Karbi Anglong kapivir kangtung atum bodi. Karbi Anglong nangkacherai thip atumsi halatum helo kanahok nangji. Athema nang halatum nangcherai un-edetpo. APHLC haidet lote. Lake Bongo Sena pen Bihar Sena atumlo. Itum APHLC haidet lote Bongo Sena pen Bihar Sena helo kaluksan nangji, alanglitum helo kepubat nangji. Laso alam Karbi atum chini peme nangji, Bihar atum chini peme nangji. Jongsi BJP hai lote. Bangso amei along kadokave bang 500 sose armu atum chetongdun rinti. News report, KTV News.